Angutit inersimasut isikkanik. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisuaralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput ullumikkut aallarteqqipparput. Unammersuarnermi ullut pingajuat aamma ullumikkut unamminissat pissanganartorujussuarmik ingerlasussaapput, tassami kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat unamminerni tulliuttuni inissinneqaratarsinnaavoq. Aammali imaassinnaalluni aqagu unamminerni aallarniutaasuni unammineq kingulleq, tassa nalunaaqutaq ataatsimut B-67-ip aamma T-41 Pagornanni unammineq pisussaq taanna aatsaat naammassippat unammersuarnermi kikkut semifinalini unammisuujumaarnissaat inissikkumaartoq. Takussavarput tassa pointitigut unammisaqattaarnerit ingerlareerneranni pulje 1 imatut inissippoq, tassa G-44 marloriarluni ajugaareerluni arfinilinnik pointeqarpoq. Taavalu tullersortaasutut inissisimagallarpoq IT-79 pingasunik pointeqarluni. Taava suli K-33 aamma SAK semifinalimut anngussinnaanissaminut periarfissaqarput, ullumili unammisaqattaarnerit naammassippata tamannat aatsaat inissilluarumaarpoq. SAK maanna tassa IT-79-imut unammisussaavoq. Tassani unamminermi ajugaasinnaaguni semifinalimut periarfissaqalissaaq. Taamatuttaaq K-33 unnugu ualeru nalunaaqutaq tallimanut aallartittumik unammisussaq K-33 G-44 semifinalimi unamminissaminut qulakkeerinnereersoq unammisussaavaa. Tassani K-33 pingasunik aamma pointinnassinnaaguni aamma semifinalimut anngunnissaminut periarfissaqarpoq. Taava unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq aallartittussaq B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammereerpata imaassinnaavoq nalunarunnaartoq kikkut tallimanngorpat nalunaaqutaq tallimanut aammalu arfineq-marlunut semifinalini unammisuujumaarnersut. Puljap aappaa aamma pissanganartumiippoq. Tassami puljap aappaaniipput Nagdlunguaq, B-67, T-41 aamma UB-83. Nagdlunguup semifinali angoreerpaa arfinilinnik pointeqarpoq. B-67 ullumikkut T-41-mut, UB-83, Nagdlunguamut unammisussaavoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Taanna unammineq aamma kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut aalajangeeqataasorujussuuvoq. B-67-ip tassani unamminermi pointinnannissaanut pisariaqartippaa. Aqagu unammineq aallarniutaasoq kingulleq T-41-mut unamminermi pisussaq. Taanna pissangassutaavallaassanngippat B B-67-ip pointit minnerpaamik pingasut pisariaqartippai, ataasiinnarmik pointinnassagaluaruni pissanganeq suli aqagumut suli tassa atortussaassagamiuk T-41 ullumikkut UB-83-imut unammisussaavoq. UB-83 Upernaviuminngaanneersoq T-41-tulli suli maannamut pointinnanngilaq, taamaattorli T-41 ataasiaannarluni unammivoq, ippassaq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq akiorluartorujussuugaat. Taamaattumik ilimanarsinnaavoq, atu takujumaarparpummi, taamaattoq ilimanarsinnaavoq ualimut nalunaaqutaq pingasunut unamminermut aallartittumi T-41 pointinnassinnaaguni taava aamma semifinalimut angussinnaanissamut pisariaqarfissaq pigilertussaavaa. Taamaattumik ullumikkut unammisaqattaarnerit tassa aallartilluinnalerput, taakua uani unamminermi unammisussat IT-79 taavalu aappaluttunik atortut Sisimiormiut timersoqatigiiffiat SAK unammissallugu piareerput, uani unamminermi dommeriusussat aamma takanna piareersimapput. Aajukua IT-79-ip arsartussai Malik Mikaelsen målimiittuuvoq. Taava Kaassannguaq Zeeb unammineq siulleq suli naammassinngitsoq aniinnartariaqalernikuulluni. Taamaattumik uani unamminermi unammeqataassanngilaq. Siuarsimasui marluk Kuluk Ezekiassen aamma Hans Karl Berthelsen, taakkua SAK-p piareersimaqqissaarfigisariaqarpai. Peri Fleischer takanna anføreriulluni makitsissalluni. Imaluunniit makitsereerput, taamaasilluni unammineq aallartissinnaanngussaaq. Aajukualu SAK-p arsartui Otto Fleischer ulluni kingullerni siumut arpatassinneqaraangami ajunngivissumik arsamik ingerlassisarpoq, taanna normu 9-mik kiateqarpoq. Tassa ammasorujuuvoq una puuliaat massakkut, puuliatsi. Taanna G-44 NZ, kina holdit pingasut suli semifinalimut angunissamut periarfissaqarput. Taamaattumik unamminerit pingaarutilerujupput massakkut. Aallarniutaasumik naggataarutaasumik unamminerit taama taassagutsigit. Tassa unamminerup aallartinnissaa utaqqiinnarparput. Danmarkimi divisionini dommeriusartoq uani unamminermi dommeriussaaq, nunatsinni dommeriusartunik marlunnik linjedommereqarluni. Uanilu unamminermi IT-79 siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. Taaka Kuluk Ezekiassen piareersimavoq. Tassalu unamminerup aallartinnissaa maanna utaqqisaaginnalerpoq. Sialuk qaangiuttuusigaluarami. Kisianni aamma tassa takkuteqqisimaarpoq Kujasimmillu anoraa aamma tassa nalliusimaarluni. Tassa anorakilliartuinnartussaagaluarpoq silassaq malillugu. Kisianni imatut anori ukununnga unammisut arsamik ingerlatsiniarnerannut sunniuteqarujussuartussatut isikkoqanngikkallarpoq. SAK oqqumooqqaassaaq imatut anori sakkortoorujussuannginnami, IT-79-imut tamaviaarnartutut isikkoqarnissaa ilimananngikkallarpoq. IT-79 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Malik Mikaelsen aamma ukiorpaalunngortuni IT-79-imi målimiittuusarpoq. Arsaq unitsilluarneqanngitsoq sinaanut animmat SAK arsamik aallartitsinissaminut periarfissarsivoq. Arsarli inortungajakkamiuk Mikisuluk Kleistip taamaattumik qeqqanooriakki iluatsippallaanngilaa. Kuluk Ezekiassen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Isuatungaani Marco Leibart piareersimavoq. Marco Leibartip sinaatigut saamiatungaaniit periarfissarsiorniarnera Bjarne Andersenip akornuserpaa maannali sinaaniit. Arsaanneq nangeqqareerpaat Marco Leibhardt. SAK kinguarsimasui assersuisui inissilluareerput. Takussavarput uani unamminermi SAK qanormita arsariaaseqarumaarnersoq, unamminermi siuliini målimik saavaniittorujussuullutik, målitik illersorlugit arsartarput unamminerup sivisunersaa. Takussavarput uani unamminermi IT-79-imut arsaannerminni qanoq arsariaaseqarniarumaarnersut. Ippassaq IT aamma immikkoortoq siullermi arsarnerat taamani akersuutilaariarlutik anden halvlegimi immikkoortoq qiteqqunerat missaani pingaarutilinnik arsartut paarlagiaapput, taakkulu arsartut tamarmik isertitsisuullutik ajugaaneranik kinguneqarluni. Ullumikkut naluara tassami unammineq immaqa aamma takulaariarlunga aamma taamatut pilersaaruteqarsimassapput. Aamma kinguarsimasui ippassaq iluatsilluaramik IT-kkut. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissarsinnaalluinnartussavarput. Arsaq peeriaannarneqanngimmat IT-79-ip tamanna periarfissarsissutiginnilluinnaqqissaarpaa. Tassa pingaaruteqartarami taama måli saavaniitilluni qaangiiniarnerit atornagit ulorianartuminngaanniit arsap piipallaannartarnissaa pingaaruteqarami. Teqeqquaniit IT-79 maannakkut arsamik aallartitsisussanngorput. Kulussikisina tangooq periarfissarsingajalluinnaqqissaaraluarpoq. Tassa taakkua sukkapput Kulussikisinikkut Hans Karl Berthelsenip siuarsimasuusut. Taamaattumik SAK sillimaffigisariaqarpaat taakku assut. Qanoq eqqissapput. Ajunngivissumik Hans Karl Berthelsenip aatsaaginnaq qeqqanooriareerpaa maannakkullu tassa aamma taamatut misileeqqinnissaminut periarfissinneqarluni. Kia niaqormissinnaassanerpaa taanna isimminneqarsinnaasutut isikkoqaleraluartoq SAK-kormiut ulorianartumit peerpaat. Karl Peter Stritch. Karl Peter aamma siornatigut Nagdlunguami unammeqataasarnikuuvoq ukioq manna IT-79-imi arsaqataalluni. Peri Fleischer. Marco Leibhardtimut. Kunuuti Kleemann. Kina SAK-kormiunut siulliuffigineqaraluarpoq. Tassa arsaarnermi maluginiagassaavoq unammisaqattaarnermi uani ungasissumik tunniusseriarnerit, akeqqanik tunniuttoorneqarsinnaanermi imaattortartut, kinguneqarsinnaasartut. Kuluk Ezekiassen arpatassinniarneqartoq SAK-mit siulliuffigineqarpoq, ullumikkut SAK målimiittortik taarserlugu misilippaat. Tassa Steve Olsen Larsen ullumikkut målimiittorineqarpoq. Ulluni siuliini marlunni Kent Olsen målimiittuusaraluarami SAK-kormiuni. Takussavarput suliassani Steve ullumikkut qanoq naammassiumaarneraa. Bjarne Andersen siumut arpatassivoq aamma toraarluarpaa. Taannali ulorianarsivallaartinnagu IT-79-imut peeriagaat siuttugut målip tungaanut toraarluarlugu SAK isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngilaarluguli Mikisulu Kleist isertitseriartoralugu. Jan Jensen massakkut tassa ippassaq IT-79-imi kinguarsimasuusoq. Siornatigut siuarsimasuulluni arsartarnikuuvoq. Allannguisariaqalernermi periarfissat ilagivaat taanna. Suu. Janip siuarsimasunut ilanngutsinneqarnissaa. Taamatut ilaatigut unamminerup ilarujussua malunnarpianngereerluni ilaatigut periarfissamik takkuteriasaartumik Jani pissartanngorniunnerni ataasiarani. Suu. Isertitsisuusarnikuuvoq. Marco Leibart periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsenimut tunniuteriaraa Bjarne Andersenip avammut anisikkaa. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsisuussaaq. Arsamik nutaamik tunniussoqareermat arsaanneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Peri Fleischer maannakkut ilaminik tunisassarsiorpoq. Saamiata tungaa IT-79-ip unamminerup minutsit arfineq-pingajussaanni killinnerani atorniaqattaartupilorujussuugaa maannamut talerpiata tungaatigut ingerlatsiniartarnerat akuttunerumaarluni. Bjarne Andersen siumut aappatassiivoq, Angutinnguaq Carlsen. Tassa taanna atortorujussuuaat SAK-p unammersuarnermi, unamminermi arpatasseeriarnerit. Aap. Iluatsissinnaalluaramikkit aamma. IT-79-illu atornerugaa tunioraatilaariarlutik. Jakob Eriksen. Aatsaat Hans Karl Berthelsenimut. Marco Leibart. Hans Karl saamiminut inissippaa, aamma Moritz toqqaarlugit iserteriaraluarpaa, taamaattorli Steve Olsen Larsen piareersimavoq. Kuluk Ezekiassen. Arsaq måli tuniorlugit ingerlammat. Suu. Ingerlatiinnarsimasinnaaqqasikkaluarpaa. Attulalaarami. Aap. Suu. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit IT-79 maannakkut arsamik aallartitsinissaminut periarfissinneqarpoq. Jan Jensen siuaqataavoq. Tassa inuusuppasippoq målmandiat. Suu. Aamma SAK aallartitai assut inuusupput. Peder Fleischer. Nikolaj Kreutzmannimut, Nikolaj Kreutzmann suli periarfissarsiorpoq. Iserteriagaali asserneqareersoq SAK maannakkut tunioraannissaminut periarfissarsiornialerpoq. Malik Mikaelsen, IT-79-ip målimiittua siumut tunniussareermat Peri Fleischer maannakkut Marco Leibartimut, Nikolaj Kreutzmann illuatungerpianut tunniullugu Jakob Eriksen periarfissarsiorpoq. Saamimminut inisseriarsinnaassanerpaa. Tassa saamini ataqqisorujussuugamiuk. Suu. Hans Karl Berthelsenip aanali periarfissangaatsiarsuaq Kuluk Ezekiassenimut pigaluarpoq. Hans Karlip saamimminut inissinngorpaa. Marco Leibart. Qeqqanoorusoq SAK-miunit arsaq anisinneqarpoq. Tassalu minutsit 11 aqqanilingajaat ingerlareerneranni IT-79 SAK-p målinut qaninngooqattaarpoq. Arsaq inississinnarlugu Qeqqanoorniassullugu takanna Marco Leibarth piareerpoq. Uani IT-79 ajugaassagunik tassa pointeqalissooq. Taamaalilluni semifinale qulakkiissallugu. Aap. Pinngitsoorani IT-79 ajugaasariaqarpoq uani. K-33-mik anguneqarsinnaajunnaassagunik. K-33 ajugaassagunik 4 point. Taamaallaat pissarsiarissagami. Suu. Illit aamma unammisartuuninni unamminerit qanoq ingerlariaqqikkumaarnissamut pingaarutillit atuutsillugit arsartut eqqarsartaatsikkut qanoq tamanna atortarneraat aamma taasiarnagu misigerisaqarnikuugakku taamatut una tassa semifinalimut anguniupajaatut taaneqarsinnaavoq taamaattumik aamma immaqa unamminerup pingaaruteqassusaa arsartunik qanoq sunniussinnaassanerpa? Aap. Tassa soorunami holdittut isumaqatigiissut taakkua pingaarnerpaajusarput massakkut soorunami IT-79 anguteriassaguni eqqartorsimassuaat 6 pointi una pissarsiarusussinnaallugu. Kisianni aamma naligiinnikkut, naligiinnarnikkut suli periarfissaqassapput. Kisianni pinngitsoorani tassa ajugaaniartussaassapput. Aamma paarlattuani SAK aamma taamatut. Suli periarfissaarpoq. Pinngitsoorani pointinnakkusuppoq 3 pointimik aqagu ullumikkut 4 pointinngussuuvoq taamaalilluni. Aap. Tassa pulje taanna suli maannakkut pissanganartumiikkami. SAK. SAK-miut arsaq aasaqattaannginnerullugu aqittaqattaarnerugamikku. Aajuna aamma Hans Karl Berthelsen isertitsipput. Kuluk Ezekiassen isertitsisoralugu uani unamminermi isertitarsiulleq IT-79-ip isertippaa. Minutsit 14-ingaja ingerlareersut. IT-79 siuarpoq. Kuluk Ezekiassen isertitsisoralugu. Taamaasilluni IT-79-ip semifinali qanilleriallappaa. Tassa taamaappoq. Tikka naamavaa. Tikka naamalerpaa. Tassa ukuninnga holdit marluk unammeqqaaramik naligiinnikuugamik. SAK-kkut K-33-lu. Tassa SAK aallartikkami taanna arsariaatsinni suli ingerlaterujoorpaa siumarput. Nikolaj Kreutzmannip sinaatungaanut tunniulluataartorujussuuaa. Kuluk Ezekiassen aamma misileeqqikkaluarpoq. Taanna saamiata tungaatigut Jakob Eriksen tunniusseriarnissamut akornusersorneqarpallaarani periarfissaqarluartumik tunineqaraluarpoq aatsaannguaq. Minutsit 15-issaat maannakkut ingerlavoq. Bjarne Andersenip siumungaatsiaq tunniuppaa. Mikisulu Kleist tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq Marco Leibart Kuluk Ezekiassenimut. Jakob Eriksenimut tunniunneqartoq qanoq atorneqassanerpa. Peri Fleischer tassa Sisimiuni peroriartortuuvoq. Suu. IT-79-ip anføreria. Aamma Sisimiormiut sinnerlugit unammeqataasarnikuuvoq. Kylli arlalialunngorpai maanna Nuummi najugaqarluni maannalu IT-79-imi arsaqataalluni. Nunanut allanut unammisartuuneq aamma Perip aqqusaarnikuuaa. Ila soorunami Nikolaj Kreutzmann. Allatulli timersortartutut peroriartorfigigaluaraniluunniit ajugaarussuseq taanna pigivaa. Suu. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Hans Karl massakkut tunuaqattaarnerulluni arsarpoq. Suu, arsamik. Massakkunni siuarsimasuunerunikuugami. Suu, maannakkut arsamik aallaqattaartupilorujussuuvoq. Suu. Una Nikolaj Kreutzmann taanna Hans Karlimit siuarsimanerusutut inissisimaqattaarpoq, aanaasiit tassa arsamik aallereerluni. Suu. Arsaaffioqqeqqanut arsamik aallereerluni. Ungatigikannianut Marco Leibartimut tunniuppaa. Peri Fleischer. Arpatassiiniaraluarpoq. Aamma takusinnaasakka malillugit SAK-mi angutinnguaq Carlsen massakkut tusiattorujussuuvoq. Suu, tassa nummer 7-mik kiatilik. Taakku. Atannguussersorpoq paarlanneqartariaqarlugu. Ippigisaqarnerup kingunerisaanik taarsiisariaqalertarnerit unammersuarnerit aallartimmalli ataasiarata takusarpagut. Tassami iligiinnit pilerinartinneqarnerusarpoq. Taktik eqqarsaatiginerullugu taarsiineq imatut, suu, taarsiisariaqavissutut ippigisaqartoqalernerata kingunerani pisut taakku pivallaarnagit soorunami arsaannermi periarfissarsiornissat eqqarsaatigalugit imaluunniit illersornissaq eqqarsaatigalugu qanoq taarsiinerit taakkua soorunami kissaatinik salliusarput. Taamaattoq tassa taakku tusiattupilorujussuuvoq. Hans Karl Berthelsen qeqqanuungaa Leif Eskildsenip aqummillugu iserteriaraluarpaa målmandimullu ajornartorsiutaanut. SAK-miuni Angutitsiaq Berthelsen isertinneqassaaq. Nummer 13. Angutitsiaq aamma inuusuttuaraavoq. Tassa SAK agguaqatigiissillugu 22-annarnik ukioqarput. Suu. Taamaattumik. Aatsaat 15-iseqqammerpoq Angutitsiaq. Suu, U15-ini futsalimi Tasiilami unammersuartoqarmat unammeqataanikuuvoq aammalu maluginiarneqarluartunut ilaalluni. Suu. SAK taakku tassa ukiut kingullermik peroriartortitaasa ilaat. Suu. Tassa taanna pingaarutilik meeqqani inuusuttuaqqanillu suliniarluarnikkut kinguariit nutaat piareeriartortinneqartarput. Taanna SAK inuusungaatsiartunik arsartoqarnerani taanna inissisimaffik ukiuni tulliuttuni qanoq ingerlajumaarnersoq malinnaaffigissallugu pissanganassaaq. Aamma anngunniunnerat pissanganarnikooqaaq. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq anngunniunnermi unamminikuuaat unammineq kingulleq sivitsoqqaarlugu aatsaat SAK-p anngunnissani qulakkeernikuuaa. Nummer 13 iserniutaa indkasterami. Timersortartorpalaartumik. Timersortartorpalaarluinnartumik iliorpoq. Suu, taarsiisariaqalermata IT-79-ip arsaq anisiinnarnikuugamiuk. Malik Mikaelsen. Leif Eskildsenimut. Kuluk Ezekiassen. Kimmisinneqarpoq Hans Karl Olsenimit. Taamaalillunilu IT-79 arsamik aallartissanngorluni. Sikkut IT-79 arsaq ingerlappaa. Saamiata tungaatigut. Tassa Hans Karl aallaqattaangaatsiarpoq suli arsamik. Kuluk Ezekiassen. Leif Laasi, aa. Carl Peter Stritz. Hans Kaalimut. Hans Kaali. Kisiannili SAK-p kinguarsimasuanik akimik sinneqarluni sinneqarmat. Aana, SAK massakkut. Attoqqillassimavaa Hans Karl Berthelsenip, taamaattumik SAK aallartissanngortinneqarluni siumut arpatassiissutigineqartoq. Taanna Malik Mikaelsenip siulliuffigivaa. SAK sinaaniit arsamik ilummut nalutsisussanngortinneqarpoq. Otto Fleischer tassa sukkavoq assut. Arpataangaatsiarpoq. SAK-meersoq. Taakku arsaariarneqarnermi kingorna. Annerami. Otto Fleischer. Unamminermi siuliini aamma arpatassinneqariaraangami unammisami assersuisuinik puullaaqqisitsilluaqattaarpoq. Arsaq tallimik attorneqaraluarpoq kisianni arsap tammerneranik piaarinerunngitsunik taanna pimmat. Dommeri arsartunut ilisimatitsivoq taanna siggarnermik kinguneqartussaanngitsoq. Arsarneq eqqissisimakannersorujussuarmik una ingerlavoq. Suu. IT-79 tunioraanneruvoq. SAK-p arsartiugaangamiuk pingaartumik kinguarsimasut imaluunniit assersuisut nalaanninngaanniit ungasianut tunniusseriarnerit SAK-p maannamut atortaqattaarpai, imaluunniit misileraqattaarpai, imatut iluatsivissortunut taanna suli maannamut pinngilaq, kisianni taamaattoq isumaqatigiissimagunarpoq taanna tassa uani unamminermi atungaatsiassamaarlugu. Aamma unammeriaasereerpasikkamikku taanna. Anoraa takkusimaalaartarpoq kisianni sinassaq malillugu ullup ingerlanerani qatsoriartuinnartussaavoq aammalu sialu qaangiutiimingaatsiartussaalluni. Suu. Kunuup Kleemann ingerlanniaraa. Ei. Kunuup Kleemann tunuaniit ajassimmat SAK arsamik aallartitsissaaq. Aallartippoq. Sumi ingerlatsiniaq. Malik Ungajaq Olsen. Arsamik inissiisinnarluni maannakkut qeqqanooriassagunarpoq. IT-79 arsartui tamarmik assersuisarfimminniipput. Siuarsimasoqarani Carl Peter Stridtip arsaq siumuunga Hans Karl Berthelsenip Marco Leibartimut, Marco Leibart. Peri Fleischerimut, Peri Fleischer. Kunuup Kleemann. Carl Peter Stridth. Nikolaj Kreutzmann. Mut. Jaakumut. Jakob Eriksen. Kunuup Kleemann. Peri Fleischer. Tassanngaanniit misilinneqarsinnaavoq, Hans Karl Berthelsen isertitseriarpoq. Målimiittumulli taanna Stevie Olsen Larsenimut. Ajornartorsiutaanngilaq minutsit 25 ingerlareerneranni Hans Karl Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Massakkut IT-79 arsaq ingerlaterujoorpaa. Kinguarsimasup kisianni Perelsen siullerfigineqanngilluinnarpoq. Hans Karl Berthelsen. Arsaq maannakkut ingerlatsivoq Peri Fleischerimut. Peri Fleischer. Marco Leibartimut. Tunuani utertiallattarpaat. Suu. Utertiallariarluni kattorna. Tassa SAK arsaannermi taamatut inissisimanera IT-79-imut aamma taamatut periarfissaqartitsigami SAK-p arsartui assersuisarfimminneerrammata. Suu. Arsap tunioraanniarnera iluatsippallaanngikkaangat assersuisunut tikissimaneqanngitsunut IT-79 periarfissaqartuarpoq. Maanna minutsit 27-ssaat ingerlasoq. Massakkut SAK periarfissarsiorpoq. Miki Sulu Kleist. Tunniussiniarnermini Hans Karl Olsenimut tunniusseriarnermini iluatsitsinngereersoq IT-79 periarfissarsiorpoq. Aamma kinguneqartitsissutaasussaasoq nalunngippassilluareerpaa. Suu. Miki Sulu Kleistip. Miki Sulu Kleist. Aamma IT-79-ip isertitseriarnissamut periarfissarsilivinnerani unitsitsissutaasutut taanna atorneqarpoq. Dommeri allattaavimminut inisseereermat aammalu arsap inissisimaffissaa titarnilereermagu. Kuluk Ezekiassen. Arsamik aallartitsineq pisinnaanngorpoq. Aamma taakku takkuteqqaarami alutornaqisut. Suu. Qatsiusannguit. Kiunitsiannguaq aanngartartut. Suu. Aammalumi isertillugu. Kunuuti Kleemann. Kuluk Ezekiasseniuna. Kuluk Ezekiassen, suu. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målmand qulaatilaannguarlugu inissilluaqalugu isertippaa. Uani unamminermi taamaasilluni aappassaa Kuluk Ezekiassen isertitsivoq, minutsit 29-ssaat maanna ingerlasoq. Taamaasilluni tassa semifinalimut angussinnaaneq eqqarsaatigalugu IT-79 inissisimallualeqqavoq. Tassa taakkua G-44 ingerlaqqinnissartik qulakkeeraluttuinnarpaat. G-44 IT-79-imut ajugaanikuugami tassani puljemi ajugaasuusussanngussaaq. Suu. Pointeqatigiikkaluarunilluunniit. Suu. Marco Leibhardt. Periarfissarsiorpoq. Carl Peter Strid. Mary Fleischerimut. Tassa eqqissiallannarsimassaaq IT-79-imut. Taamannak. Nikolaj Kreutzmann. Isertitseriarpoq. Eqqissiallannarsimassaaq aamma oqiliallannartarami. Presseqarluni, ajugaasariaqarluni, isertitseriaqarluni. Unammineq aallartikkaangat isertitsilluni eqqissiallannartarami. Tassa taanna suli SAK-p atortuarsinnarpaa, tunorlerpaamiit saarlerpaamut taamatut. Suu. Tunniusseriaqattaarneq. Kisianni imaassinnaavoq muminnermi tamanna SAK-p eqqartoqqittariaqassagaa, immaqa arsartut aqqusaakkat amerlanerit. Suu. Aqqusaaqqaarlugit taakkua IT-79-ip assersuisarfianut arsap apuunniarnera SAK-p isumaliutigisinnaalluarpaa aamma misilitassatut. Nikolaj Kreutzmannimut tunniuteriarneqartoq SAK-mit siulliuffigineqarpoq. SAK periarfissarsiorpoq. Angutitsiaq Berthelsenip qeqqanooriakkani Iluatsinngereeraa maannakkut IT-79. Karl Peter Stridtimut arsaq tunniutereerlugu periarfissarsiorpoq Marco Leibarth taakani inissaqangaatsialeraluartoq. Bjarne Andersenimit siulliuffigineqarpoq taamaattorli arsamik siulliuniarnermini aamma soorluuna qilusoortoq. Aap. Imaluunniit orluarsisimanerpoq. Taaka ikiorneqartariaqarpoq, dommeri ussersorpoq. Iligiinni pingaarutilerujussuuvoq Bjarne Andersen. Suu. Tassani tunerlerpaami assersuisuniit piissappat SAK pinngitsoorani malugisussaavaa. Suu. Initungaatsiarpoq aamma arsamik tunniusseriartarnermi taannaakkajuppoq siumut arpatasseriarnermut ungasissumut tunniusseriaqattaartoq. Taakku Kent Olsenip najorpaa takussavarput aarsaasissaq pisariaqaliussimassanersoq suli ussersortoqanngilaq. Suli alianguinnaqanngilaq. Taakku suaartarput. Immaqaana atermik taasaqartut. Tassa SAK-kormiunit maannakkut piareersartinneqarpoq Dennis Alataq. Bjarne Andersen nikueqqereerpoq. Tusiarujussuanngilaq. Piareertutut misigileruni dommeriminngaanniit kalerrinneqaruni aatsaat. Suu. Iseqqissinnaavoq. Taamani passunneqartariaqalernermi kingorna arsaaffiup ungataanut pigallartussaavoq. Taavali piariivissutut misigisimappat takannalu dommeri takannaariarmat Bjarne Andersen arsarfimmut iseqqippoq taamaasilluni SAK uani unamminermi. Iserteriarpaa. Aamma inissilluangajaavillugu Malik Mikaelsenip ungasianiit iserteriaraluarpaa. Malik Mikaelsenip tamanna piareersimaffigivaa. Inissilluangajaavippaa assut. Suu. Inissilluaraluarpaa. Suu. SAK inuusuttuartai tamakku siunissami takullattaarlugit isimulluarnartorujuupput soorunami kisianni. Misiliini una GM-imi aamma arsartunut annertuumik sunniuteqassagunarsivoq. Namminneq timimikkut malugivaat. Suu. Ukua SAK-p arsartuisa inuusoqisut. Namminneq timimikkut malugivaat inersimasut pissartanngorniunnerisa naggataarneqarneranni timikkut piumaffigineqarneq qanoq sakkortutigisinnaasoq. Suu. Taamaattumik sungiusarnerup ingerlateqqinnissaanut tunaartassaqalerput. Ukua inuusuttuaqqat. Taamaappoq. Karl Peter Street. Tassalu aamma baanimi sungiusarnerinni ammannani saniatigut aamma nammineq sungiusangaatsiarnissaq pisariaqassalluni. Nikolaj Kreutzmann, kingumut, Peri Fleischerimut. Leif Jakobimut, Jakob. Knud. Jan Jensen. Hans Karlimut, Hans Karli. Hans Karli. Arsaaffiup tamakkipajaarlugu uani. Suu. Unamminermi inissisimaffiginiarunarpaa. Tassa aasaqattaarpaa arsaq. Ippassaarniit. Assut peqataarusuppoq. Ippassaarniit peqataanerujussuuvoq immaqa kampip siuliini. Minutsit quliunnaarput muminnissamut. SAK suli maannamut isertitsinngitsoq. Arsamik siumut ingerlassinialerpoq. Marco Leibhardt. Saavimminut inissinngujuleraluareerlugu Hans Carl Berthelsenimut tunniutiinnarallarpaa. Peri Fleischer. Perip aamma inissangaatsiarsuaq arpaffigisaqattaarpaa. Suu, taakku Hans Carlilu arsaasaqattaangaatsiarpaat. Aajuna aamma assersuisut qanilliartorlugit aallereerluni aajuna arsamik tigusereerluni avammukanneq Leif Eskildsenimut tunniuppaa. Leif maannakkut periarfissarsiorpoq. Massakkut Kreutzmann. Peri Fleischer. Carl Peter Street. Hans Carl Berthelsen. Kingumut Jan Nielsen. Kunuuti Kleemann. Carl Peter Street. Tassa. Tassa. Eqqisseqqinnaarlutik IT-79-ermiut tunioraateruusaarput. Suu. Imatut qanillivillugit tikinneqaqattaannginnamik taamaalillutik. Aamma arsamik tigumminngitsut nuillutik tunisassanngorniaqattaarmata taamaasilluni arsamik tiggumisuusoq tunisassaqartuaannarpajaartutut inissisimavoq una. Suu. Iluatsinngitsoq eqqaassanngikkaanni. Tassa nukippaaruinni atuinartarpoq. Arsamik tigumminani malersuerusaaginnarneq. Arsaq malugillattaarnerani arsaq malugillattaarlugu arsarusaarluni qiimmassimaarnarnerujussuusarpoq. Arsamik malersuinnarnermik. Aamma tassami qaattamut oqarsinnaagutta sunniuteqangaatsiartarami arsaq attortannginnera. Jensen. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput, muminnissamut apeqqutaagannarpoq, muminnissaq sioqqullugu dommeriusoq sivitsuilaarsimassanersoq. Kuluk Ezekiassenip tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaaramiuk. Maattumik Bjarne Andersen siumut tunniussereersoq SAK. SAK sinaatigut aallarpaa. Taakku Mikisulu Kleist siumut tunniusseriarnermini Otto Fleischerimut tunniuteriakkani iluatsingajavikkaluarpaa. Iserteriarpaa. Iserteriarneqartoq. Ai. Måli sannerutaat eqquinnarlugu. Aamma. Arsaq suli aninngitsoq Malik Kleistip siulliuffigivaa. Suu. Tassa periarfissarujussuarmik SAK. Malik pissarsigaluarpoq. Mikaelsen, Kleistiunngitsoq. Aap. SAK periarfissarujussuarmik pissarsigalluinnaqqissaarpoq. Fleischer. Fleischer. Leif Eskildsen. Maannakkut. Hans Karlip saarpiaaniit tunorliit akornanni. Suu. Pilluni arsaq aavaa. Aasaqattaarpaa. Takussavarput minutsit 45 kingulliit ingerlalerneranni timimiu tamanna qanoq malugiiumaarneraa. Arpaffingaatsiarsuaq Hans Karl Berthelsenip arpaffiginikuuaa. Suu. Taamaattumik aamma qasujaassuseq eqqarsaatigalugu tamanna annertuumik piumaffiginnittuuvoq. Suu. Nuannisaarpaseqaaq imannak. Suu. Suu. Tassa SAK massakkut aamma paarlaanialerpoq. Taakku Bjarne Andersen taarserneqartariaqalersimagami. Arsarlu anisiinnartariaqartoq tassa ippigisaqalereernikuugami, Suu. Qularnarsipajaalereernikuugaluarluni iseqqissinnaassanersoq piareeqqittutut misigimmat Iserteqqinneqarnikuuvoq maannali tassa allatut ajornartumik Bjarne Andersen aniartorpoq. Taavalu Dennis Salatamit taarserneqartussanngorluni aamma inuusuttunnguit ilaanni taamaasilluni taarserneqartussanngorpoq. Nummer 4-mik kiatilik Bjarne Andersen. Ippigisaqalernermi kingunerani anisariaqalermat maannakkut SAK taarsereerpoq, ilummut nalutsisoqartussanngorpoq, kisianni timersortartorpalaartumik iliuuseqartarneq eqqarsaatigalugu SAK anisinnikuummagu, taamaattumik ilummut nalussinermi Jakob Eriksenip SAK-miunut tunniutiinnarpaa. Massakkut aamma nalunaarfigineqaqqammerpugut 1 minutsimik sivittussasoq unammineq. Suu, unillattaalaarnikuuvoq. Suu. Ippigisaqalersut passuneqartariaqalernerisa kingunerani. Taanna sioqqullugu frisparkiornikuuvoq, fordeleqqaaraluaramiuk. Aap. Arsaq ingerlanniarnera iluatsinngimmat. Suu. Taamaalilluni siggarpoq. Taava Bjarne Andersen aniinnartariaqalernikuummat Miki Sulu Kleist SAK-p assersuisuini qiterlermut inissinneqarpoq. SAK assut inuusupput, inuusuttuaannguupput arsartuut. Tassa minutsit marluk inulaarlugit amigaataapput. Ummittoqarnera nalunaarlugu dommerit siggarnissaanut Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Iluatsinngitsooleraluarpaat. Kunuti Kleemann. Tunniusserialersoq SAK-miut anisimmassuk sinaaniit Karl Peter Stridtip Jan Jensenimut tunniuppaa. Karl Peter Stridt. Talerpiata tungaaniinnerulluni aallartikkami taakkua saamiata tungaanut illuaamisimasoq. Angutsiaq, massakkut periarfissarsiaq isertitsi. Mikael Angutsiaq Berthelsen maannakkut isertitsivoq. Minutsit 44 ingerlaartullu. Inuusuttuartaat. Angutsiaq. Ukioq manna aatsaat 15-iliisoq. Suu. Assaa. Suu. Taamaasilluni SAK qiimmaallaatissinneqangaatsiarpoq. Aamma ima upperinerulissuaat tamakku aamma atorluarneqarsinnaasut. Suu. Taannaqami futsalimi Tasiilami U15 pissartanngorniummata maluginiarneqarlunilu. Suu. Nersornaaserneqartut akornanniimmat ukiullu iligiivinut ilaalluni. Suu. Taamaattumik takuarput sooq. Malunnarput nippaallapput. Suu, SAK-rmiut arsartui. Upperinerulerpaat. Tamaani. Peerneqartoq. Tassa kukkulaarnerit tamakkua aamma arsartunik ilinniutaasarput. Tullia piuaffigineqarpoq. Tamaani immaqa kaajallariassanngitsoq. Aap. Sekundit 30 missiliuinnarlugit amigaataapput uminnissamut. Qiimmaallannerat malunnartorujussuuvoq. Suu, SAK-rmiut aamma nippapput. Suu. Tarunganerulaaleraluaramik pingaartumik IT-79-ip aappassaa isertitsinerata kingorna assut måli taanna isertinneqartoq qiimmaallaataavoq. Aamma 2-0-innarmik siuaqqaneq ulorianartuaannarami taama oqartarput ila. Aap. Aamma presserneqangaatsiarnermik kinguneqalertarami. Taamaasilluni muminnissaq sioqqullugu arsaannerat naammassimmat minutsini 15-ini oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut suli aalajangiivissumik inissittoqanngilaq, imaassinnaavoq tamanna minutsit 45 kingulliit ingerlareerpata ersarinnerulertoq. Aallarteqqileriarpata Ilulissat arsaaffianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Angutit inersimasut isikkinik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisualuit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat Sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.